Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Final Fantasy IX uff Pälzisch. So, wie schon versproche, mache mer heut die optionale Chocobo-Sache. Un dodefür misse mer erscht mol zu Chocobos Lagune gehe. Ich glaub, do misse mer do entlang, genau. So. Do misse mer so entlang watscheln, wie mer do bei dem ene Schatz uns, glaub ich, do verhalte hen. Ja, wie war's hier noch? Ah, ja, genau, genau. Sorry, das hatt ich e bissel annerscht im Kopp. Ich glaub, hier geht's ach nur begrenzt, genau. Das heeßt, mir müssen jetzt doch erscht mol nur noch Norden watscheln. Um zu Chocobos Lagune zu kumme, is es doch etwas arg umständlich. Deswege müsse mer erscht mol hier am ganze Westrand vom vergessene Kontinent entlang latsche. Oh, Mann, Mann, Mann. Freude, Freude. Ich kann mich gar net genug drüber freue, wenn der Chocobo tiefblau is, dass er ach durch das tiefblaue Gewässer gehe kann. Vivi, genau. So. Erscht mol hier lang. Stimmt, do war ja noch de Wasserschrein. Hallo, Wasserschrein. Un ja. Um zu der Lagune zu kumme, is schon etwas kompliziert un lang. Deswege würd ich halt sage, ich zeig's euch einfach, dass ihr se mol gesehe habt. Un de erschte Schatzjagd könnt ihr ach noch mitmache. Das heeßt, wenn ich do noch Schatzkarte grabe werd, könnt ihr das ach mol sehe, wie das do ablaaft. Einfach, dass ihr ach das Gebiet mitnehmt un sehe könnt. Un do denoch. Huch. Na, wie war dann das nochmol? Verdammt nochmol. Bin ich jetzt vollkommen verblödet? Anscheinend schon, ja. Anscheinend bin ich wirklich vollkommen verblödet. Ugh, wie war dann das nochmol? Wie komm ich dann do hie? Verdammt. Oh Jesses, vergess es. Do bin ich anscheinend de vollkommen falsche Weg gelaufe. Ich weeß nur, dass es ziemlich weit im Süde is. Aber do hab ich, glaub ich, ach kee annere Möglichkeit mehr zu lande. Von meinem Luftschiff her gesehe. Dann wohl doch do entlang. Dann war's wohl doch hier. Un vielleicht hier an dere Seit entlang. Das is ach möglich. Ja. Großartig. Absolut großartig. Wenn das schon so aafängt, ihr liebe Leit. Ohne Witz. Wenn's schon so aafängt. Okay. Do bei Qus Morast, do bin ich aber schon entlang gewatschelt. Do war jo nix. Das is doof. Das is grad richtig doof, weil Chocobos Lagune muss do zugänglich sei. Un hier emol um die klää Insel gewatschelt. Do müsst ich jo theoretisch, wart emol. Do drüwwe is jo durchaus flaches Gewässer. Ja, zum Suchen braucht es Hinweise, schon klar. Falsche Knopp gedrückt. Wie war dann das? Ja, do habt ihr jetzt schon mol gleich den Spaß, mir zuzugucke, wie ich hier rumirr. Do hämmer ach noch en Strand. Hier is noch irgendein Qus Morast, der einsam und verlasse daliegt. Es muss ja irgendwo hier entlang gehe. Do geht's net durch. Un hier is ja abgschnitte, do is kee seichtes Gewässer mehr. Hä? Wie war dann das? Moment. Mol runnergehe? So. Uno momento, por favor. So. Hier is en Qus Morast, ja. Das is schää un gut. Aber hier sin kee Fokobo. Oh Mann, jetzt bin ich schon total am Arsch. Hier sin aber keine Chocobo-Fußspure. Hier auf der Insel? Vielleicht gibt's ja do welche. Aber Chocobos Lagune muss hier auf jeden Fall zugänglich sei. Das is im unnere Kartebereich. Hier is ach noch irgendwas, wo ich hiegehe kann. Okay. Schaue mer uns auf jeden Fall ach noch a. Behalt ich erscht mol im Hinterkopp. Mir geht's jetzt erscht mol um diese blöde Lagune. Ah, hier. Mol do. Ja, probiere mer's doch mol do. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Verpeilo hoch drei. Sorry, ihr liebe Leit. So, wie ich ja schon in der letschte Episode so großzügig gesagt hab, der perfekte Let's Player werd's nie gewwe, beziehungsweise der perfekt vorbereitete Mensch werd's nie gewwe. Wie war denn das hier? Dort drüwwe is auf jeden Fall die Lagune. Das heißt, da muss ich emol groß außerum gehe. Stimmt, du musst do, so war das, ja. Hier emol außerum. Ich wusst nur, dass ich irgendwo groß außerum gehe muss bei so einer Felseformation. So. Dort drüwwe seh ich se schon. Jawohl. So kumme mer hier. Na alla, na alla, das werd aa noch was. Is e harte Geburt manchmal, aber es wird doch was. Derzeit hämmer's hier noch als Fragezeiche. Aber dann gehn mer mol rein in die gut Stub. Oder in die gut Grott, je nachdem, wie ihr's wollt. Aagepriese, und da is es. Chocobos Lagune. Und Mene is ach hier. Was is denn das für en Chocobo? Was hast du mit Choco gemacht? Ich versteh's eigentlich aa net, aber das is zweifelsohne Choco. Is das wohr, Kupo? Aber wie, doch net etwa? Is die Legend halt so wohr, Kupo? In Wirklichkeit such ich's legendäre Paradies, was irgendwo auf der Welt existiere soll, Kupo. Ja, von wege, ich hab einfach nur Spaß mit meinem Freund Choco im Wald, ja, ja. Der Sage nach können nur auserwählte Chocobos sich weiterentwickeln, um ins Paradies zu gelangen, Kupo, und mit ihnen ihren Reiter. Dann sollte mer rausfinden, wie weit sich der Chocobo entwickelt hat, und dann das Paradies suche, Kupo. Aber sag mol, Mene, was machst denn du eigentlich hier? Die Nachforschungen über die Legende hän mich hierher geführt, Kupo. Wie in meinem Wald scheint auch hier die Sonn rei. Bestimmt gibt's hier aa e Choco-Kart, Kupo. Uff ins Paradies. Aber dafür müssen mer hier noch e bissel grawe, Kupo. Aber strengt euch aa, so wie ich das seh, lässt sich das vom Meeresgrund schwerer grawe als im Wald, Kupo. Ah, aber mir können nur an seichte Stelle grawe, weil Choco mag eigentlich kee Wasser. Das is aber schlecht, Kupo. Gut, dann nur halwi Zeit, aber aa halwe Preis, Kupo. Ja, das find ich fair. Das find ich fair. Okay. Dann gehn mer doch mol mit Choco auf Schatzsuche. 30 Gil und nur halwi Minut Zeit. Ich mach jetzt aa nur en Durchgang mit euch. Und ab dann wer ich aa entsprechend cutte. Ja, es is ja net so groß, das Gebiet. Dann werd ich cutte. Dann mach ich nämlich offscreen das ganze Gesuche. Ja, hier muss irgendwo was sei. Okay, da hämmer schon was tief drin. Uh, da stecken mer aber tief in der Scheiße drin. Hussa. 200 Gil, ja toll. Das hat sich jetzt richtig gelohnt. Dafür hämmer jetzt Schnabellevel, ui, doch schon 14. Ich glaub, mit 11 hab ich aufgehört oder mit 12. Okay, hier muss noch irgendwo was sei. Da kumme mer aber wahrscheinlich nix mehr dra. Nee. Aus die Maus, ja. Okay, ihr liebe Leit. Ich deet sache, ich mach an dere Stell mein Cut und wir sehn uns dann wieder drauße in de Weltkart. Und dann können mer auf Chocobo-Karte Schatzjagd gehe. Bis gleich. Do bin ich wieder, ihr liebe Leit. Ja, ich hab jetzt in Chocobos Lagune alle Karte abgegrawe, die es gibt. Und dann hieß es, ich sollte mol zum Wald, eventuell find ich do noch mehr. Aber im Wald hieß es dann wieder, ja, geh doch erscht mol auf Schatzsuche oder such in de Lagune. Ja, deswege gehn mer jetzt erscht mol auf Jagd noch de entsprechende Karte. Moment, ich geh grad aa nochmol hier kurz runner. Na? So. Damit mir uns die Dinger mol agucke können, die ich jetzt neu gesammelt hab. So. Joink. Schokomenü öffnen. Das steht hier immer noch aus, das dappische Ding. So, einsame Sandbank. Ein bisschen im Eiswasser planschen ist doch auch ganz nett, Kupo. So, einsame Sandbank wird dann das sei, was wir als nächstes in Angriff nemme werre. Dazu kommt noch die trockene Insel. Auf die nördliche Halbinsel auf dem äußere Kontinent soll ein Schatz verborge sei, Kupo. Und Atoll des Morgens. Die Stadt der Spieler ist ja ganz in der Nähe, Kupo. Ja. Und dann hämmer do unne noch einer gefunde, der derzeit net erreichbar is für uns. Das heeßt Plateau der Röte. Die durch die Abendröt rot gefärbte Landschaft geht mir nimmi aus dem Kopf, Kupo. Ja, du, dafür brauche mer ach de nächste Chocobo. Die nächste Evolutionsstufe sozusagen. Aber unsers is erscht emol einsame Sandbank. Ja, Eiswasser. Unser Hiweise dodruff sin Eiswasser un rötliches Gstein in de Nähe. So, dodefür brauch ich dann wieder mei kluge Karte aus'm Internet, weil annerscht is es für mich äfach nicht mehr machbar, weil ich so viele Sache äfach vergesse hab. Das heeßt, mir müssen do irgendwo beim nördliche Kontinent gucke, beim vergessene Kontinent. So. Hier irgendwo müsste das dann sei. Moment, nee, net hier. Aber warte mal. Muss grad mal uff die Kart druff gucke. Land der Kälte. Nee, Quatsch, net Land der Kälte. Einsame Sandbank. So, ich hab's gleich. Noch uff mei schlaue Internetkart geguckt. Okay, das muss hier irgendwo tatsächlich sei. Hier, do könnte das sei. Von do aus muss ich, glaub ich, irgendwo starte. Hier müsste das sei. Also hier muss ich irgendwo noch Chocobo-Fußspure gucke. Dass ich von do aus, wenn möglich, durchkomm. Grad mal hier den Pfad verfolge. Von do aus komm ich durch. Das heeßt, Estogastar, genau. Estogaster dürfte eigentlich net so das Problem sei, hier zu lande, genau. Da kann ich von do aus nämlich in die Fußspure rei. Dann kann ma gleich mol de nächste Kern hole. So, komm mal her, Schoko. So. Von do aus dann in die Richtung spaziert. So. Später muss ich dann aa nochmol im Wald noch Todesschote Ausschau halte, weil do damit kann ma aa nochmol e paar nette Sache einfach so noch hole. Hier irgendwo muss es sei. Das sieht doch dem recht ähnlich, ne? Ah, kräht da immer noch rum. Warte mal. Hier muss es eigentlich irgendwo sei. Zumindest zeigt mir das die Kart hier so grob a, die ich do im Internet hab. Ah ja, hier Krähe. Hä? Und? Komm schon. Schoko, lass mich net im Stich. Do sieht's dem relativ ähnlich. Hier. Irgendwo muss es sei. Vivi. Komm schon. Na also, do hämmer's doch. Krähe, uff en Schatz gstoße. Un wir kriegen Giza-Kraut 8 Mol, 5 Äther, Silver High Potion un eine Drachentatze. Mhm. Das is schon net schlecht. So. Dann mache mer die Kart wieder dicht un schaue mer mal, was es als nächstes gibt. Trockene Insel. So, do aa nochmal die Kart uffrufe. Un dann wieder ab zum Luftschiff. Das wird ja aa nochmal spaßig, do hiezukumme. Äußerer Kontinent, do hatte mer beim letschte Mal ja schon so unglaublich viel Spaß. Wo ich ums Verrecke kä Chocobo-Fußspure gefunde hab, die uns zu dem eigentliche Gebiet uffm Land bringe sollen. Könnt mer vielleicht gleich nochmal gucke. So. Okay. In die Richtung müssen mer. Okay, hier müssen irgendwo aa Chocobo-Fußspure sei. Baum Ifas. Hier unne. Aber wie komm ich denn do dra? Hier muss es ja dann irgendwo was gewwe, ne? Chocobo-Fußspure. Ich erkenn die aa nur schwer hier in so'm Gebirge oder beziehungsweise in so einer Umgebung. Seh ich diese Chocobo-Fußspure nur sehr schwer. So, do hämmer doch welche. Do könne mer aber net lande. Ja, geil. Super Sach. Okay, hier könne mer nirgends lande, aber das sind eindeutig Chocobo-Fußspure. Lande könne mer hier nur im grüne Bereich, soweit ich weeß. Ja, natürlich. Das war irgendwie logisch. Okay, hämmer hier irgendwo um Kuhs Morast möglicherweise noch e paar Chocobo-Fußspure für uns. Do soll ich vielleicht mal etwas genauer gucke als beim letschte Mol. Aber beim letschte Mol hab ich... Ah, Modo! Das sind geheime Fußspure, die ich bisher net gefunne hab. So, so. Ja, kee Wunder, dass ich das andere dappische Ding net gefunne hab. Okay, dann schlache mer das Ganze jetzt. Fliege mit zwo Klappe. Zwo Fliege mit einer Klapp, net so rum. Und gehn nochmal ins Schoko-Menü für trockener Strand. So. Das muss doch ach hier irgendwo in der Nähe sei, oder? Do guck ich doch grad mal auf die Kart druff. Trockener Strand. So, das muss ach hier irgendwo sei. Hier in dem Gebiet. Warte mal. Mir sind auf der Insel, genau. Irgendwo hier in dem Gebiet müsste das sei. So. So, genau gucke. Hier. Eigentlich bei Kuhs Morast. Das sieht eigentlich auch von der Karte her net so aus. Aber ich bin hier uff'm richtige Gebiet. Laut dere Karte. Das war hier relativ am Strand. Vielleicht do. Grad nochmal gucke. Krähe, Krähe, Krähe. Warte mal, halt mal de Gaul a. Trockener Strand. Nahe dem großen verdorrten Wald habe ich eine ähnliche Küste gesehen. Hups. Ganz raus wollt ich jetzt ach net. Der große verdorrte Wald. Eine ähnliche Küste. Ah, das sieht doch hier sehr viel ähnlicher aus. So, Krähe. Do frocht er ja schon. Hier irgendwo muss es sei. Das is aber noch Feld. Aha. Sehr schön, da hämmer das auf jeden Fall auch schon mal geknackt. Das is gut. Hier gibt's noch neun Phönixdaune, fünf Phönixfeder, 12 Peridots und ein Edelfäustling. Gut, dann könne mer den definitiv von unserer Karte jetzt ach endlich mal streiche. Und trockene Insel, so. Jetzt guck ich nochmal bei meiner schlaue Internetkarte druff. Trockene Insel. Okay. So, das is ach das Letzte, was ich für die heutige Episode noch mache werd. Das muss ja dann irgendwo do in dere Richtung sei. Aber das wird jetzt wahrscheinlich eh nimmer spaßig genug, hier durch die Gegend zu watschle. Do muss es ach irgendwas gewwe. Warte mal. Nee, do geht's noch zum Dorf der Schwarzmagier. Nee, anders kriegen mer das hier net. Das is jetzt grad mal wieder sehr spaßig. Hier kumme mer drüber. Auf der andere Seit war aber ach noch en Strand. Vielleicht müsse mer emol die große Runde außerum mache. Gucke mer doch grad mal, wie weit mer hier kumme. Do geht's, glaub ich, net großartig weiter, oder? Ah, doch. Aber weiter als bis hierhie kumme mer ach net. Tja, dann vielleicht doch emol außerum. Ja, is immer spannend genug, wenn mer so Chocobo-Gedöns noch macht. Mer weeß nie, wo em die Karte hielotst. Zorn. Okay, do kumme mer ach net weiter. So geht's auf jeden Fall net. Also mit denne Fußspure kumme mer net weiter. Da, dam, dam, ba, dam, bam, bam. Ba, bam, bam, ba, dam, bam, bam. So. Der Strand sollte laut Karte hier irgendwo sei. Es müsste, ja, ich seh's auch auf unserer Minikarte mit der Chocobo-Schatzkarte. Das muss der Ort hier sei. Irgendwo muss es do awwer ach en Weg gewwe, wie mir als Chocobo do hiekommen oder uff'm Chocobo hierher kommen. Das heeßt, ich muss hier lang. Ah, selbstverständlich, geht jo doch nur der Weg, ne? Do sin Chocobo-Spure, an die ich net rakomm. Tja, do hab ich mer in die Hose gschisse, ne? Ja, do muss ich doch emol die große Runde mache, tatsächlich. Ah, probiere mer's doch mol aus. Probiere mer's doch einfach mol aus. Schaue mer mol. So, kleiner Mann. Auf geht's. Dann probiere mer tatsächlich mol die große Runde. So. Das heeßt, ich muss do und do. Wo is dann der bleede Strand? Do kumm ich jo gar net hie. Ich könnt grad kotze geh beim so em Scheiß. Do krieg ich die Geesegicht von so em Scheiße! Jetzt kann ich mich net mol konzentriere und was Gscheits in Anführungszeichen nenne. Mer's mol großzügigerweise singe, was ich do veranstalt. Ich könnt kotze. Ich geh kotze, ihr liebe Leit. Grrr. Die große Runde bringt mir hier ach en Scheißdreck. Awwer irgendwie muss es jo gehe. Es muss funktioniere. Ich hab hier nirgendswo eppes, wo ich in den Strand runnergehe könnt. Hätt ich jetzt schon de rote Chocobo, wär's erheblich einfacher. Do könnt ich einfach über die Berge latsche. Scheiße. Irgendwie muss es awwer funktioniere. Do hab ich's schon probiert. Das muss doch irgendwie gehen. Nee. Do bräucht ich schon Durchgang durch tiefes Wasser. Is das zum Kotze, wenn die Sache derzeit so limitiert sin. Scheiße. Komm ich jetzt grad net drauf klar. Der äußere Kontinent is zum Kotze. Ich will's mol ganz laut gesagt hawwe. Dass dieser äußere Kontinent, was Chocobo-Schatzjagd ageht, äußerst beschissen is. Okay, wenn das do net geht, dann muss es irgendwo beim Baum Ifas e Möglichkeit gewwe. Anneri seh ich do net wirklich. Beim Baum Ifas kann ich ach lande. Gibt's hier irgendwo Chocobo-Fußabdrücke, die ich vielleicht net gesehe hab? Ich guck mer's grad mol vom Luftschiff aus a. Weil eigentlich is es selten, dass diese Spiele es sich unnötig kompliziert und schwer machen. Normalerweise liegt die Antwort relativ nah, aber in dem Sinn, in dem Fall hier, in dem spezielle, find ich leider nix. Natürlich net. Wie könnt es ach annerscht sei? Blindfisch Yankee mol wieder. Scheiße. Zum Abschied sag ich leise Scheiße. Ah, nee. Nee, ihr liebe Leit, ich glaub, das bringt nix. Ich tät lieber sache, ich mach an dere Stell jetzt hier, bevor's ewig und drei Tag dauert, mach ich hier mein Cut. Und mir sehn uns morje wieder zu Let's Play Final Fantasy 9 uff Pälzisch, wo mer weiter hier uff Schatzjagd gehe werre. Also machen's gut und bis morje dann wieder. Eier Yankee.